Sika ti ragsak ko. Tinapalabas, kabayatan ti panagpaangin ni Richard iti terasada. Nakita na ti maysa babaeng at idug ti buok na iti paraangan ti kaarubada ani Madam Cristina. Namuan na adayjay babae ket nigayam Elisa a kabarbaro a cook iti restaurant na. Iti sabali a bangir, kasta unay mo ti busor ni Jinky kenisita. Gapo ta maitured na daytoy asungbatan. Kabayatan na, ad-addan a main in love ni Tess ken ni Richard. Gapo itinasayaat nga ipakpakita ti baro. Itagagayem, denggen nyo ti tuloy, tinubela tayo anapauluan. Sika, ti ragsak ko. Sige, agpalamiis ta. Tapno maikati ulaw mo. Itulod ka ijebalayo, tapno makainana ka. Saan adda trabaho. Aglayon tan iti restaurant. Ay, nasayang ti oras ta. Gapo iti panagpalailang ta. Saan anasayang ti oras ta? Gapo ta sika ti kaduak. Naragsakak, Tess. Richard. Sika. Saan ka kadi anaragsak ta nagkuyog ta? Angam siyak. Naragsakak. Siyempre, naragsakak ay. Richard, agyamanakan ka ha. Ngamin, saan laang nga empleyado ti tratom kanyak? No di pa'y kat nasingad apagayam. Agyaman akmat ka. Gaputan na saya ka kanyak. Saan lang a boss ti tratom kanyak? No di kat nasingad apagayam. Ala, inuman tanto ginatang mo apagpalamiis. Tapumanaw tan dito isnak house. O sige. Ngam no kayat mo ti sabali amakan. Ibagam laeng tagatangan ta ha? Saanan. Huston da ito'y mainom analamiis. Oliver, agyaman ak tadinak pinanawan, ha? Naragsakak, gapot a pinatgam ti kayat ko. Nga agyan ka dito'y sibay ko ita. Oliver, nasakit tinakam ko. Ngamin, sa bali itan ti panakilangan mo kanyak. Akas la mapilpilit ka lang. Kat saanen akas iti sigwat anaragsakta. Amom ti makagapo, Jinky. Jack Macklon, ipatay ko lagit di lumapokaw ka kanyak. Samsam itak pa'y ti matay. Ngam ti mapokaw ka kanyak, Oliver. Angem awan pa nagayat ko kan ka. Jack pa dyan. Nariknak hindi ti panagayat mo kanyak. Kat dayjay ti sapsapulag. Kayat ko ama isubli dayjay a panagayat mo. Jinky. Pangaasim, Oliver. Isublim ti sigod a panagayat mo kanya. Sita, mangipan ka iti merienda para kada Jinky ken Oliver. Sa dino ti ayanda, senyora? At daday ti silid ni Jinky. Ha? Anya ay ti kukuon da ijay? Awanan bibiyang mo iti day tabanag. Alakit din. Ingkan mangisagana iti meriendada. Sige, senyora. At damot kit di juice ken sandwich iya kusina. Day jayan ati meriendaan da. Adto yan ti meriendayaw. Sir, ma'am. Sige, agmerienda kayo. Thank you, Sita. You're welcome, Ma'am Jinky. Sige, rumara ko na. Sir Oliver, ada ka di ibilin mo kanya? Awan, Sita. Okay nga, Rod. Inakon. Anya nga tati pagsarsaritaan da? Nakatugaw ni Sir Oliver iti sopa. Kan, adamat ni Ma'am Jinky iti kama na. Hay,
Asino nga tati makatuluyan ni Sir Oliver? Ni nga ta Ma'am Jinky? Wanaw ni Elisa. O anya, Jinky. Anya tinagsaritaan nyo kini Oliver? Pinalubusan mo arimwar. Wan, mama. Ngamin. Jakmet kayat asyak ti makagapo. Adi na malpas ti trabaho na ijipasdak na. Iso aday jay. Pinalubos akon. Iha. Awan kano panagayat na kanyak. Ngam sa anak ang maawanan itinamnama. Nga agsubli ti sigod a panagayat na kanyak. Wan, iha. Namnamaag mat dayta. Iso nga aganos ka kumanga aguray. Basta ti aramidam. Pakitaam itinasayaan. Iti kasta. Nalaklak ang agsubli ti sigod a panagayat na kan ka. Okay, mama. Aramitak dayta. Elisa, no nabannog ka, aginana ka. Wen, di ka agdanag, Manong Tony. Nagagat ka nga agpaysua. Kan nadalos ti panaglutom. Rumbang laeng, saan ka di? Ngamin, salon at dagiti tattao ang mga diti restaurant ti maysa nga ikonsidera tayo. Husto ka. Naskan asaan la ati mapastrek ti restaurant ti panunutan tayo. No dikat, panunutan tayo mat ti salon at dagiti umaymangan. Iso anaskan anadalos ti panagluto tayo. Wen, Elisa, husto ka. Nasaya at takas ti kapanunutam. Saludo akan ka, itikas ta kapanunutam. Saludo akmat kan ka, Manong Tony. Gaputan na kaan-anos ka kas head cook me. At titigatas yung Madam Cristina. Inuman yon, sakbay amaturog kayo. Agyamanak, Eliza. Ay na, di mo irwam ti kastoy kanyak, balasang ko. Amangan nga minusap sa pulak to. Amangan nga no di ka makapagbayag diti balay ko. Tama nga no makasarak kan to iti sabali apag naadam. Wano saan, kat makiasawa kan to. Kat saanan adito iti pag naadam. Di kay agdanag, madam. Tauray saanan adito iti pag naadam. Kanayon kayon to asarong karan. Agyamanak no kasta. Ay, takasanumat ngamin. Dagiti anak ko, adada iti Amerika. Jakmat kayat amangala iti babaunan. Tasisyak laang mat ti agnanaad dito'y balay. Apay, madam, di na kay alaan dagiti anak yu iti Amerika? Saan man? Ngamjak la kayat ti agnaad ijay. Kanawan agyan dito'y balay mi. Nooray siya, katagnaad iti Amerika. Kasanon to'y balay mi. Napatag kanyak da iti abalay. Gaputapon darmi iti da iti asawak. Madam? Iso anasaya at mataadda ka, Elisa. Tapno adda ka duwak dito'y balay. Itaypay nga imunag ni Madam Cristina iti Selena. Ngam siyak. Saan ka makaturog? Iso at ituyak pala paraangan. Umunag ak tulaktan inton makaturturog ak. May bagarabiim, napintas adayag. Ha? Sir Oliver? Natanawagan kay JT Rasa, iso abim mabaak. Apay arimwar ka, katrabiin. Agpapaangin aklaang, sir. Sika, sir. Apay animwar ka. Di kakat kumamaturugan ta nabambannog ka iti restaurant. Kaskan ka. Kayat ko matiag paangin. Elisa, mabalin ka diti agdamag. Sige. Anya day ta, sir. Adda ka din boyfriend mo? When, sir.
Adan. Ngam, naging nadayo kami pa'y laeng. Gaputa kayat ko pa'y aragpatan ti kalkalikagumak iti biyag. Nga, anya? Kayat ko ti agurnong iti panagadal ko. Takayat ko ti makalpas iti kurso. May lang amin atawan, kat makalpasa kon. Ngam, anya tinapasama? Nagsakit ti inak. Iso ang nagsardengak iti panagadal ko. Tinulungak ni tatang ko amanggad para iti amin ang masapsapol ni nanang. Agas, ganda dumapay. Ngam, sayang, tapimusay matlaang. Makipagladingit ak iti napasamak. Sir, Kat husto ti pangadeng mo. Agurnong ka, tapno maituloy mo ti panagadal mo. Kat no da maitulong ko, ibagamlahan kanyak, ha? agyaman hak, Sir Richard. Ngam umdasan ti naitulong yu kanyak. Ti panangawat yu kanyak nga agtrabaho iti restaurant yu. Sita, Dong, nakadalos kayo kadimot laeng anaimbag. Nagdalos akon iti Hardin, senyora. Agraman iti paraangan kan iti aglawlaw. Uray syakmat, senyora. Nadalos mo ti balayaw. Nagsukata ko ni ti kurtina. Nasaya at no kasta. Ngamin, sumangputan dagiti dadakkel ni Chinky. Kat dito'y da nga agnaad iti panagbakasyon da. Wan, senyora. Nakadaldalusan to'y balayaw. Nasaya at no kasta. Ti parikot. Ti agluto. Sayang. No kumaadda ni Elisa, iso kumati makaamong agluto. Si kante agluto. Kaimasam ta nakababain mo't kadagiti sa nga ilimi. Ay, wana, porporak tulatan iti bitseng. Anya? Kung kunaklaan, senyora. Sige, senyora, makamuak tulatan. Sa bagay, adamot na sursurok ka ni Elisa no may papaniti pa nagluto iti si Daan. Ison ati apply ko. Kan mabalin ka di. Di mon dakdakamatan tinagan ni Elisa. Tama nga numangag ni Chinky, katagungat. Ay, uwan, senyora. Saan na maulay? O anya iha, nakasaka na kan? Wan, Mama Marita. Nidong latan ti agmaneho, iha. Taiwan ti aramatan tayo alugan. Sige, Mama. Intay sabta ni J airport dagiti dadakkel mo. Tay pasyar tayo pa ida. Sakbay nga agawid tayo. Wan, Mama Marita. Anya nga tantila nga ita ni Mama a best friend ko. Agpada kayo anapintas latta, Mama Marita. Makaparagsak mat day ta nga imbagam, iha. Pudno ti imbagak, Mama. Malangarudan. Intayon, ijay airport. Nakaawag ka man, iho. Papa, Sabado ita. Di kay kadi agawid? Saan man, iho? Agawid akto inton rabii. Ta nakababain mo't nga agpaiso, no saan ak agpakita. Amangan wad na makuna dagiti dadakkel ni Jinky. Iswasi ka, agawid ka mo't, iho. Uwin, Papa. Agawid akin nun rabi. Nasayaat. Kasapay nga rod, Papa. Agkita tantulangan iji balain ton rabi. Sige, iho. Kumusta ka, best friend? Kastoy lata, best friend. Napintas lata. Husto ta ko nam. Napintas ka lata, best friend. Uray si ka, best friend. So dino ti ayanda Oliver ken amigo Romeo. Amiga. Ay, dispensaran nyo tadida na kaumay. Agam di kayagdanag. Tagsasango tayo amin inton rabi. Agraragsak tayo. Oh, kasano?
intayon? Pumanaw tayo dito airport. Awon, iha. Intayo mang restaurant. Sa kalpasan na, agpasyar tayo. Sige, best friend. Kanunungak ti imbagam. Kalpasahan amang restaurant tayo. Agpasyar tayo ba? Kumusta ti negosyo yo, amiga best friend? Nasaya at met, amiga best friend. Kasaan na malapdan ti managdoras ti negosyo mi. Kana amom ka di, nagadon tinaurnong ko nga alahas. Oh, kasta ka di, amiga best friend. Kinapudno na, at danto ited ko ken ka, amiga best friend. Sagutan ka iti alahas. Nangina nga alahas, amiga best friend. Pagyaman ako na no kasta, amiga best friend. Ala, manganta yun. Nagkabayatan ti pa nagsasarita tayo. Oh, iha. Apay analitay ka. Ngamin, saan tayo kadwa ni Oliver, Mama Marita? Jinky, iha. Nasken ang maawatam ni Oliver. Busy launay. Di kagdanag, iha. Sana bali, tadadan to inton rabi. Iha, ipaay mo ti panakaawat mo kan kuana. Saan na maiparbeng asikalatan ti matungtungpal? Wen, Mama? Maawatak? Kumusta ni Elisa, Mang Tony? Awan parikot kan kuana, sir. Gapta, di pa'y agina na. Isungarod nga imbagak nga agina na. Kasta ka di? Wan, sir. Ken, nasaya ati trabaho na. Nadalos ti panagluto na. Tasigun kan kuana, saan laang kano at imapastrak ti restaurant ti kitaan tayo. No di pa'y kat agraman salon at dagiti customer. Ken, no nadalos kano dagiti taraon dito restaurant. At adda kano pa'y nga umadu ti customer. Kasta ti kunana? Wan, sir. Kat kanunungak dagita nga imbagana. Kat kumusta mat dagiti daduma kakadwa dito kusina. Awan parikot, sir. Nasayat no kasta. Ala, ituloy ti agtrabaho iti nasayaat. Tano nasaya ti trabaho yo, kayat nasawan, awan ti agbalin aparikot kadagiti makan alutwan yo. Awan to ti reklamo dagiti customer. Ti restaurant ti agsaya at iti dayta. Kang runaan na, datayo amin nga agtrabaho iti dayto a restaurant. Wan, sir. Sige. Mabalin mo ti agsubli ti trabahom, Mang Tony. Nagdamagaklakan ka, may papankin ni Elisa. Pagyamanan ni unay amigo. Kapon na pinadagos na kami dito'y balayo. Wen, amigo. Kasta ti kayat ni Marita. Tapno makapaginiliw da na imbag iti best friend na. Pudnuti ko na ni Romeo, amigo. Nabayag ngagpaiso day dinaodi apa naglalangan tayo. Kat nasaya at mat, gaputan na panunot yu tinagbakasyon. Tapno makapaglalangan tayo madan. Wan, amiga, kasapulan mo ti panagaliwaksay. Gaputa pasig ang negosyo ti sangsangwan iti inaldaw. Wen, amigo. Nasken met ti panagaliwaksay. Wen gayam. Ayanda Oliver kan Jinky. Bayan nyo latay da. Nakita nga daday jay igid ti swimming pool. Kasta ka di, amiga best friend. Sige. Tay nakitaan ida. Saanan, Romeo? Bayamidan, malakit din. Uminom tayo. Kanagpulutan tayo. Ado ti pulutan. Ag-enjoy tayo. Panawanak dito igit ti swimming pool, Jinky.
Saan ka panawan, Oliver? Nudikat, danggayan ka nga uminom. Panawan nak dito Mabalin ka di, Oliver. Lipatam tiguram kanyak. Ti panunutam. Kat ag-enjoy talaang. Awan madingar aramidan ta. Nudikat, umininom talaang iti arak. Sige. Kasta ti kayat ko. Agragsak ta ita, Oliver. Lipaten tan ti amin na banag. Katawan sa bali a panunutan ta. No di ti panagragsak ta. Jinky. Katap no makarelax ti panunot mo. Kastoy ti aramidag. Umay ka. Anya ti aramida ba? Ilotak ti moking mo. Makitam? Magustuhan saan ka di? Basta ba'y anak laang. Tailotak ti moking mo. Kan, masahian ka. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwayan na denggen, ti tuloy, ti nobela tayo a napaulwan. Sika, ti ragsak ko. Nobela ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Sika ti ragsak ko. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.